Na, fi'n really credu mewn pŵer beics i gwella'r byd, basically. Helo, Harri Prytherch ydw i. Dwi'n 28 a dwi'n dylunydd beic o Aberystwyth. Fi wedi bod yn gweithio fel dylunydd beics nawr am 6 mlynedd. Yn yr Almaen, yn China ag nawr nôl yng Nghymru. A'r fath o gwaith fi'n neud, mae'n rangio o dylunio ffram, so ffram y beic, i dylunio'r darnau, so y components, y brakes, yr olyniau, etc. Dwi hefyd yn neud decals, so graphics y beic, so'r stickers chi'n gweld ar lliwiau. I fi, y rhan mwyaf rewarding o'r job yw i cael seiclo beic fi wedi gweithio arno neu fi wedi dylunio. O'n i'n gweithio yn Hamburg am 3 years. O'n i eisiau just i fel antur newydd. Nes i symud draw i Beijing. A tra bo fi na, nes i dechrau kind of moonlightio yn neud freelanceo. O'n i ddim yn bwriadu neud freelance fel full time. O'n i digon hapus yn gweithio yn y cwmni yma. Ond oedd yn mynd mor dda. Ac hefyd ar y pryd o'n i'n plan o neud round the world tour ar y beic. So si quit o job fi, pack o'r bags lan, stick o laptop mewn, a just dechrau seiclo. Ag anelu towards Himalayas. So ethon ni trwy'r mynyddoedd fyna, ethon ni trwy Laos, ethon ni trwy Thailand, ethon ni Myanmar, ac yn diwedd oedd yn 6,500 kilometres. Wrth i fi fynd, o'n i'n gweithio ar beics. So dylunio beics yn y nos, os o'n i'n gallu ffindo Wi-Fi neu coffee shop, a seiclo yn y dydd. So oedd e'n ideal, oedd e'n dream. Nes i cael ei bwrw gan y fan pan o'n i'n Bangkok. Oedd e ddim yn rhy serious, oedd y fan redeg dros troed fi, yn lwcus oedd dim damage, oedd e just wedi mynd straight dros o fe. Na, fi'n really credu mewn pŵer beics i gwella'r byd, basically. Yr amgylchedd, iechyd, infrastructure dinas, mae gymaint o benefit ar gyfer beics. Be fi moyn, really, just cael mwy o pobl yn seiclo. Does dim negatives i seiclo neu fod ar beic, ond am cael ei bwrw gan fan.